arvan, et kõik teadlased tahavad teadust teha sellepärast, et mõtelda on ju mõnus. Kirjutada on mõnus ja arutada on mõnus. Ja noh, eks on tõsi, et nii mõnedki meie võlaõigusseaduse kommentaaride arutelud on ju kippunud ka väga tuliseks, aga samas on nad olnud alati intellektuaalselt väga-väga põnevad ja edasiviivad. Et see ongi teadlase töö suur privileeg teha väga huvitavat tööd.